Cov phooj ywg na, tam sim no peb tau ib tug mos lwj na, yuav tsaus ntuj kiag tam sim no ntag. Tau kiag ib tug mos lwj ntawm no. Seb seb kuv tus me tub tab tom qhov qab los na, tus no yog tsawg ce thiab tsis paub. I think tus no 8 ce. Wow, loj tiag tiag, zoo nkauj tiag. Saib cov phooj ywg, zoo nkauj tiag. Keep going, keep going. Going, go straight, go straight. Wow, tau kiag tam sim no lawm, tau ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj, ub tus no 9 ce os, 9 point, ib ob peb plaub. Yog tus no 9 ce. Very good, very good. Ua loj tiag tiag li lawm. Yuav tsaus ntuj lawm. Ub, VK, koj mus puas laib mos lwj los? Wow, 9 point. Oho, ok. Nrog VK mus saib VK tus mos lwj. Seb, pais na. Wow, los saib seb. Ok, wow. Wow, zoo siab. Tus mos lwj no loj tiag tiag yom. Wow, 9 point los. Oho. VK mas nquag tshaj plaws li os ntuj. Zoo siab tshaj yom. Tus mos lwj no loj tiag. Wow, wow, koj tiag tiag li os cov phooj ywg. Tus kub no ntshe sib nraus hnyav dhau. No qhov no ntse no lov kiag. Cov no mas ntshe nrov nkeej khuaj nkeej khuaj xwb os lawm. Saib tso, thaij kom deb zog thiaj pom seb. Nquag tshaj. Thaij duab tso, ib ob peb, thaij duab tso na, na. Txhob lem taub hau. There you go, ib ob peb. Ib thaj ntxiv thiab. Khe tau lawm. Zoo siab kawg li yom. Wow, haib tiag tiag yom. Qhia me ntsis seb mus tua li cas ho los tus 9 ce ntawm koj. Lub caij no mas tiag tib dhau qhov lawv sib raws lawm na. Lawv sib raws mas yog lub 11 hlis vas thib 15, vas thib 10, mas tej zaum cov early ces vas thib 5 mus txog vas thib 20 ntawd ces qhov uas lawv raws heev ces yog vas thib 10 mus rau vas thib 15 na. Tiam sis mas tam sim no tib dua lawm, tib dua lawm tiam sis mas zoo nkaus li kuv tso cov zis maum ces tseem los ob tug na. Nws mus nce ntoo ntoo xwb los pom ib tug tib nyob tim ntug teb lawm ces tshuab tshuab kuv kiag lawm. Ces kuv mus tso ces ib tug phaj kub ntev li ib dos no, yog spike xwb ces nws los ces ncig ncig kuv muab nws thaij tau duab ntau ntau qhov ces kuv tos seb puas tawm cov loj no cas tus no ho los kub khuab kub khuab lawm. Puag nram kwj ha los ces hnov cov zis maum tsw ces Tua tau lawm, tau ib tug loj kawg tau ua laj mos lwj noj ntag lawm, peb mam ib sij noj laj mos lwj ib lwm xwb lauj. Tus no yog tus xyoo no thib ob na. Tus thib ob yom? Wow. Tus hnub ib yog 8 ce, tus no yog 9 ce. Tus no kab tias loj zog tus hnub ib. Loj zog thiab yom, rau qhov koj ntsia lub cev kiag, lub cev kiag mas ntug ntug loj loj heev os. Los saib kom ze cov phooj ywg. Kub tsis zoo nkauj xwb. Tiam sis loj kawg. Nej ntsia zoo no sis o, ib leeg cab tsis tau lawm, loj tiag tiag, hauv movie no me me xwb os. Ua tiag, kav tiag kav tiag. Loj tiag tiag yom, wow. Nrog koj zoo siab os VK. Keej kiag, VK mas yog ib tug nyiam laj hav zoov tshaj plaws li os sim neej no cov phooj ywg. Nws tseev ib hnub ib hnub los nws zoo siab, nws mus tua xwb los nws yeej zoo siab. Nws qhov hobby tshaj plaws ntshe yog qhov tua xwb hos. Cab pais khuam. Cab mus lauj, loj tiag tiag. Dub Kib. Loj kawg nkaus li os lawm. Muab tseev tsuag tsuag es mam li hu kom tais nkawd tuaj nqa pais noj, nqa ib sab mus noj. Loj tiag tiag. Saib movie no tsis loj xwb tiam sis hu, loj tiag tiag li os. Saib movie no nkaus tsis tshua loj heev a VK. Tab sis hu, loj tiag tiag. Tus koj tshuaj phau ne yom? Wow, lawm, nej saib hauv movie no tsis loj tab sis yog thaum muab thaij mas loj, mis saib ntawm qhov muag xwb mas loj tiag tiag li os. Tus mos lwj no los mas kuv tsis tua li lawm, kuv khiav ua ntej xwb. Tuav thaij ib thaij duab tso sab. Thaij duab tso na. Nyob twg ntawm koj na, ok, thaij tso na. Ntsia tuaj. Ok, thaij zoo na. Ib ob peb. One more. Ok, tau lawm. Wow, loj tiag tiag. Thaij movie no mas tsis tshua loj tiam sis, o, yeej loj kawg cov phooj ywg. Los nrog VK saib ua ke na.